Ketika seorang muslim mengangkat tangannya takbiratul ihram, maka saat itu minda diguna untuk mengingat 7 perkara. Yang pertama, saya sedang sembahyang, usolli. Sembahyang saya sembahyang fardu, bukan sunat. Sembahyang saya sembahyang zuhur, bukan asar, bukan maghrib, bukan isya, bukan subuh. Selepas itu dia katakan, usolli fardal maghribi, 3 rakaat, 4 rakaat, 2 rakaat. Dia katakan arba'a rakaatin. Adaan, bukan qada, bukan i'adah. Lillahi ta'ala. Itulah yang terkumpul dalam talaffuz bin niat usolli yang diucapkan setiap muslim. Usolli fardaz zuhri arba'a rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. 7 perkara itu dia ingat kuat-kuat. Pada saat itu minda dia sedang dicerdaskan dengan mengingat perkara-perkara itu. Jika ada seorang muslim kerana sibuk dengan sosial media, dengan televisi, kemudian dia lupa mengingat sesuatu, lalu dia angkat takbiratul ihram, maka sepakat semua mazhab, batallah solatnya. Dalam mazhab yang kita pakai, mazhab Melayu, di bumi Melayu, mazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, niat di dalam takbiratul ihram, muqaranah namanya. Disebut dengan muqaranah kerana sejalan antara niat dengan takbir. Ketika seorang muslim mengatakan Allahu Akbar, maka saat itu di dalam takbir itu saya sembahyang fardu zuhur 4 rakaat, 4 rakaat adaan ma'muman atau imaman lillahi ta'ala. Seandai pun dia pakai mazhab yang lain, mazhab Imam Hanafi, mazhab Imam Maliki, mazhab Imam Syafi'i, niat tetap sebelum takbiratul ihram. Tidak ada satu pun mazhab yang berniat selepas takbiratul ihram. Bila seorang tidak menggunakan mindanya pada takbir itu, kemudian dia mengangkat tangan Allahu Akbar, selepas itu dia ragu, zuhur kah, asar, maghrib kah atau isya, maka batallah salatnya menurut semua mazhab. Begitulah Allah Subhanahu wa taala ingin supaya seorang muslim tajam akal dan fikirannya, supaya dia senantiasa menjaga mindanya. Lalu kemudian setelah itu dia menyerahkan semua perkara kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 yang melalaikan manusia. Yang pertama, Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Yang lain daripada itu, masalah hidupnya, ujian hidupnya, semuanya kecil di hadapan Allah, maka dia katakan Allahu Akbar kabira. Lalu kemudian selepas itu dia serahkan semua pujian milik Allah, walhamdulillahi katsira. Selepas itu baru dia katakan diri hamba kepada Allah penuh dengan silap salah dan dosa, dosa mata hingga ke ujung kaki. Selepas itu dia katakan wa subhanallahi bukratan wa asila. I'jabul mar'i bi nafsihi unwanu dha'fi aqlihi. Kekaguman, ujub terhadap diri manusia adalah punca daripada kelemahan minda. Minda yang kuat merasa diri bukan apa-apa, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ada 3 kerja minda. Yang pertama mengingat, yang kedua berfikir, yang ketiga sadar, kesadaran, awareness. Sekarang banyak orang yang tidak sadar apa yang dia katakan, apa yang dia ucapkan, apa yang dia perbuat. Maka ketika salat, orang sedang menjaga kesadarannya. Muslim mengatakan sadar itu adalah khusyuk. Wa khasha'atil aswatu lirrahman. Suara-suara semua bersimpuh sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang sedang salat, maka dia menggunakan minda untuk mengingat apa yang dia katakan, apa yang dia baca. Syekh Ali Jum'ah mengatakan, untuk membantu kekhusyuan, maka nafas mesti diatur. Dalam takbiratul ihram, 1 nafas, Allahu Akbar. Dalam iftitah, muslim boleh membaginya ke dalam 4 nafas. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Apakah Nabi Muhammad SAW itu kalau salat
mulutnya bergerak atau diam sahaja. Tabi'in tidak pernah melihat Nabi. Maka tabi'in yang tidak pernah berjumpa melihat Nabi bertanya kepada sahabat Nabi. Sahabat itu bernama Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, wahai Khabbab, apakah Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak? Kata Khabbab, ya, Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak. Maknanya dia membaca, bukan diam. Kalau mulut Nabi bergerak, dari mana engkau boleh mengetahui mulut Nabi itu bergerak? Khabbab menjawab, saya tahu mulut Nabi bergerak karena saya melihat bittirabi lihyatih, kerana janggut Nabi bergerak. Janggut Nabi bergerak kerana rahangnya bergerak. Rahang bergerak kerana mulut membaca. Itulah mengapa sembahyang itu disebut dengan qiraah, bukan mutala'ah. Kalau membaca di dalam hati, bahasa Arabnya mutala'ah. Tapi kalau membaca dengan mulut berbunyi, maka disebut dengan qiraah. Apakah bersuara atau tidak? Kalau suara kita didengar orang lain, namanya waswasa. Alladhi waswisu, berbisik. Tapi kalau suara itu hanya didengar oleh kita sendiri, maka disebut dengan hamsah. Maka saat membaca itu, seorang muslim mengeluarkan suara, tapi seagak-agak hamsah, hanya telinganya saja yang mendengar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ketika sedang salat, seorang muslim yang miskin, dia sedang dinaikkan darjahnya ke tempat yang tinggi. Seorang muslim yang kaya, dia sedang disedarkan dirinya bahwa dia tiada punya apa-apa. Saat itu dia sedang berkata, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kemana dia menghadap? Saat itu dia sedang menghadap kepada wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Selepas itu barulah dia berserah, sebenar-benar berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mengganggu dalam hati, dalam fikiran, dalam bisikan telinga, dalam lintasan hati, dia halau. Semua itu dia halau dengan ta'awuz. Dalam mazhab Syafi'i, ta'awuz, a'udzubillah, diucapkan dalam setiap rakaat. Kalau solat zuhur, 4 kali ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Mengamalkan firman Allah, idza qara'tal Qur'an, kalau engkau membaca Al-Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia senantiasa merasa takut, merasa cemas, merasa sendiri, maka pada saat itu dia sedang merasa besar. Saya bersama dengan Allah. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Setelah itu barulah dia sadarkan dirinya bahwa dia dalam rahmat kasih sayang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman juga sayang, Rahim juga sayang. Apa beza Rahman dan Rahim? Rahman semua mendapat. Yang beriman mendapat, yang tak beriman pun dapat. Yang baik dapat, yang tak baik pun dapat. Rahman. Tapi Rahim, yang dapat hanya orang beriman sahaja. Itulah mengapa Allah menyandingkan Ghafur dengan Rahim. Tak pernah ada ayat Ghafurur Rahman. Kerana ampunan diberikan Allah hanya kepada orang yang percaya. Wa kana Allahu Ghafuran Rahima. Setelah itu dia berdialog dengan Allah, dia berkata-kata dengan Allah. Kalau ingin bercerita dengan Allah, maka tegakkanlah salat. Ketika seorang hamba sedang berkata, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah membalas. Apa kata Allah? Hamidani abdi, hambaku sedang memuji aku. Setelah itu hamba itu berkata, Ar-Rahmanir Rahim. Lalu kemudian Allah menjawab, apa kata Allah? Asna alayya abdi, hambaku sedang memuliakan aku. Maliki yaumiddin. Apa kata Allah? Majjadani abdi, hambaku sedang mengagungkan aku. Kemudian hamba itu berkata, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa jawab Allah? Sa'alani abdi, hambaku sedang meminta kepadaku. Ihdinas siratal mustaqim. Apa jawab Allah? Wali abdi ma sa'al, hambaku mendapatkan apapun yang dia mintakan. Sesungguhnya ketika orang sedang melaksanakan salat, mindanya, akalnya, fikirannya sedang fokus, sedang khusyuk, dia sedang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ujian hidup menyebabkan manusia sakit secara mental.
maka perlu kesehatan mental. Maka pada saat itu dia pilihkan ayat yang membuat dia merasa diperhatikan Allah Subhanahu wa taala. Beban hidup seorang hamba menjalani segala kesusahan, kepahitan hidup. Maka pada saat itu apa ayat yang dia baca? Alam nashrah laka sadrak. Bukankah belum kulapangkan dadamu, kata Allah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Lalu kemudian aku angkat semua kesulitan, kepayahan yang engkau jalani dalam hidup. Lalu kemudian alladzi anqadha dhahrak, semua yang membebani pundakmu, wa rafa'na laka dzikrak, kami akan mengangkat namamu, kami akan membuat engkau selalu dikenang sepanjang zaman. Kalaupun ada kepayahan, kesusahan, kesulitan hidup, maka sesungguhnya dua kali Allah mengulang, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Di dalam kepayahan itu ada kemudahan, di dalam kesusahan itu ada kebahagiaan. Fa idza faraghta fansab, kalau engkau selesai dari satu ibadah, jangan lupa, jangan lalai, fansab, pindahlah ke ibadah yang lain. Wa ila rabbika farghab, jangan lupa selalu berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah itu dia pun salah, diambil dari kata salah. Salah maknanya tulang belakang yang membengkok dan membungkuk. Salah maknanya membengkokkan tulang belakang menghadap Allah. Saat itu seorang hamba membungkuk kepada Allah dan dia berkata, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Selepas itu dia angkat kepalanya dan berkata, Sami'allahu liman hamidah. Selepas tulang belakang itu lurus kembali, lalu dia ucapkan dalam mazhab Syafi'i, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Selepas itu 7 anggota badannya dia lekatkan ke tanah, 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tapak tangan, 1 kening. Di saat itu dia berkata, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Apa kata Nabi SAW? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba sangat dekat dengan Allah ketika dia sedang bersujud. Disitulah letak keadilan Allah. Seandainya Nabi mengatakan orang paling dekat dengan Allah ketika dia di Makkah, menangislah orang miskin. Bagaimana dia boleh sampai ke Baitullah? Seandainya Nabi mengatakan orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang di padang Arafah, betapa orang susah tak mendapatkan kemuliaan itu. Tapi betapa adilnya Allah. Apa kata Nabi? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang bersujud. Yang miskin dan yang kaya, rakyat jelata siapapun jua, boleh menempelkan keningnya ke lantai dan berbisik. Kalau makhluk di bumi tak ada lagi tempat mengadu, kawan sudah menjadi lawan, sahabat menikam dari belakang, menggunting dalam lipatan, menjegal kawan seiring, maka saat itu berbisiklah ke tanah, maka malaikat di langit akan mengabulkan segala doa-doa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Di saat duduk di antara 2 sujud, itulah doa yang paling panjang. Walaupun duduk antara 2 sujud itu paling pendek dalam sembahyang, tapi sesungguhnya seorang mukmin doa yang paling panjang, 8 permohonannya kepada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itulah doa yang paling panjang. Dalam tegak, dalam ruku', dalam sujud, tak ada permohonan sampai 8. 8 permohonan itu duduk di antara 2 sujud. Tapi banyak orang tiada menggunakan minda untuk mengingat apa yang dia minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas itu di sujud terakhir dia berkata, meminta kepada Allah. Kalau dia boleh menggunakan bahasa Arab, dia mengadu kepada Allah. Kalau dia tanpa guna bahasa Arab, dengan guna bahasa apapun Allah Maha tahu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, kami tahu apa yang berbisik-bisik di dalam hatimu. Selepas itu, selepas bermunajat, dia lepaskan segala kepayahan, kesulitan, kesusahan hidupnya. Setelah itu dia pun menyaksikan mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Ketika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj, riwayat ini disebutkan oleh Imam Al-Alusi, disebutkan juga oleh Imam Badruddin Al-Aini, disebutkan juga oleh Imam Al-Qastullani, disebutkan juga oleh Imam Ash-Sha'rani. Riwayat ini masyhur dalam kitab-kitab tafsir dan tasawuf. Ketika
Nabi sallallahu alaihi wasallam berdialog dengan Allah. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Semuanya milik Engkau ya Allah. Lalu kemudian apa kata Nabi selepas berkata at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah? Allah menjawab ucapan itu dengan ucapan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan, kerahmatan, keberkahan untukmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijawab oleh Rasulullah, wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nabi tidak ingin salam itu hanya untuk dirinya, dia ingin salam itu melimpah. Wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Setelah itu semua malaikat-malaikat bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Itu hanya dapat difahami oleh orang yang mindanya hidup, mindanya cerdas. Setiap hari dilatih, dibiasakan. Pada saat itu dia sedang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Kun ma'allah, hendaklah engkau bersama dengan Allah. Illam takun ma'allah, kalau bukan bersama dengan Allah, bersamalah dengan orang-orang yang ketika engkau bersama dengan mereka, hatimu sejuk, selalu berasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Andai dia cukup dengan salawat Ibrahimiyah, dengan menyertakan nama Nabi Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapi seorang muslim ingin sembahyangnya sempurna, dia memperakui segala silap salahnya. Dia berkata, Rabbi ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Selepas itu dia memohonkan sebagaimana riwayat dalam Sahih Muslim, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Selepas itu dia tutup dengan memohon kepada Allah, Allahumma a'inni, tolong hamba, ala zikrika, supaya hati selalu berzikir, wa syukrika, selalu bersyukur, wa husni ibadatik, selalu beribadah dengan ibadah yang terbaik. Selepas itu dia pun keluar daripada solatnya dengan mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullah. Selepas itu dia katakan, Assalamualaikum warahmatullah. Pada saat itu semua beban hidup, fikiran, kepayahan, kesusahan lepas, karena dia sedang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Salat tidak hanya menajamkan minda, tapi juga mencerdaskan yang disebut dengan intelligent quotient, tapi juga emosional. Emosional seorang muslim, dia marah, dia ingin berduka, dia bersusah hati, semua kesusahannya sudah dia limpahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi Musa berdoa kepada Allah, Rabbi syrahli sadri, lapangkanlah dada hamba, berbeza dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum diminta dia sudah diberi. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak. Bukankah sudah kulapangkan dadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika seorang muslim sudah berserah diri kepada Allah, selepas salat dia tetap mengatakan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mengapa dia beristighfar? Dia bukan minum khamar, dia bukan melakukan perbuatan maksiat. Dia baru saja keluar daripada solatnya, aqwalun ucapan wa af'alun perbuatan, mufattatahatun bitakbir dibuka dengan takbir, wa mukhtatamatun bitaslim ditutup dengan salam. Tapi kenapa dia mengatakan astaghfirullah? Begitulah seorang muslim, dia sadar dalam solatnya dia lupa, dalam solatnya dia lalai. Orang Melayu mengatakan khusyuk itu macam meniti pematang di tengah sawah. Seorang petani selepas memanen padi, dia pun memikul padinya di atas pematang yang licin, tanah liat di tengah sawah. Kadang terjatuh ke kanan, dia bangkit lagi. Kadang terlepas kaki ke kiri, dia tegak kembali. Begitulah menjaga kekhusyuan. Selepas itu dia sedarkan dirinya, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Selepas itu dia berzikir, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Selepas itu dia berdoa,
ad-da'i wal mu'amminu fil ajri sawa. Yang berdoa dan yang mengaminkan sama-sama dapat pahala. Hari ini banyak orang tidak lagi mahu berdoa selepas sembahyang meninggalkan masjid. Padahal itu adalah satu saat, suatu waktu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu mustajab untuk berdoa. Maka ketika imam membaca, sesungguhnya Nabi Ibrahim, Nabi Musa alaihissalam berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua sudah dikabulkan Allah. Padahal yang berdoa hanya Nabi Musa. Nabi Harun hanya mengaminkan. Nabi Musa berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Jibril berdoa, Nabi Muhammad SAW mengaminkan. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW turun dari mimbarnya. Dari lantai aras yang pertama Nabi mengatakan amin, yang kedua Nabi mengatakan amin, yang ketiga Nabi mengatakan amin. Sahabat bertanya, lima fa'alta ya Rasulullah, mengapa engkau lakukan ini wahai Rasulullah? Kami mendengar engkau mengatakan amin 3 kali, tapi kami tak mendengar ada satupun yang berdoa. Nabi Muhammad SAW mengatakan, saya baru saja mendengar malaikat Jibril berdoa, 3 doa Jibril. Bu'adan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celakalah orang yang berjumpa dengan Ramadan tapi tidak diampunkan dosanya. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan amin. Yang kedua, bu'adan liman adraka walidahul kibara ahaduhuma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Binasalah orang yang berjumpa dengan ayah ibunya tapi dia tidak berbakti kepada mereka berdua sehingga dia tidak masuk surga. Maka Nabi mengatakan amin. Yang ketiga, bu'dan liman dzukirta wa lam yusalli alaika. Celakalah orang yang ketika disebut namamu tapi dia tidak mahu berselawat kepadamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi mengatakan amin. Itulah dalil para ulama kita mengaminkan doa para imam. Dan ketika kita berzikir, malaikat-malaikat memanggil malaikat yang lain, halummu ila hajatikum. Wahai malaikat yang lain, marilah kemari. Inilah yang kamu cari, majlis-majlis zikir. Selepas berzikir dan berdoa, lalu kemudian semua malaikat-malaikat itu berkata, qumu maghfuran lakum. Tegaklah berdiri, kamu semua sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Keluar dari masjid, semua mengucapkan doa, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Kenapa ketika masuk masjid Allah maftahli abwaaba rahmatik? Kerana di dalam masjid malaikat sudah menunggu dengan doanya. Allahumma fir lahu warhamhu, Allahumma fir lahu warhamhu. Curahkan rahmatmu untuk mereka. Tapi ketika manakala keluar dari masjid, kita meminta Allahumma inni as'aluka min fadlik. Kita minta rezeki karunia Allah. Kerana di luar masjid mencari rezeki. Idza qudiyatis salah, kalau salat sudah dilaksanakan, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi. Wabtaghu min fadlillah, carilah karunia Allah. Orang yang mencari karunia Allah adalah manusia dengan minda yang cerdas selepas dia bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak ibadah, semakin lama solat khusyuk, semakin cerdas fikiran akal budi manusia karena dia sedang bersama dengan Allah dan dia sedang mengucapkan salam di hadapan Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.